Phasalo Kaisa Pandani Bisingtwi Khungnwi Nukhungni Khorokbrwi Voters Romkha Tipra Motha Bodolni Bana Yapharwi Borokno Lamjak Sogwi Naharkha Haludia Chini Chairman Budhurai Debbarma Tipra Motha Bodolni Samung Humung Rokno Sajagoi Phasalo Kaisa Pandani Bisingtwi Khungnwi Nukhungni Khorokbrwi Voters Romkha Tipra Motha Bodolni Bana Yapharwi Borokno Lamjak Sogwi Naharkha Haludia Chini Chairman Budhurai Debbarma Tini Sinmo Haludia Edisi Village Niandarni Sonpara Sanongwat Sinaro Tini BJP Yapharwi Doi family ni 4 voter BJP Yapharwi Debbarma thani Bana Romkha Sogwi baksa Thansani samung tanga ni Ubagarno logir ni Tini sini takho wakora Sonjoy Debbarma tei Buddhimohon Debbarma Borokni Bisingtwi Tini ojaga watsungbai Thansani logio Ubagarno no logir ni Sogwi baksa samir ke Khungnwi Nukhungni Khorokbrwi Chini Khorang